Nii, kus me oleme? Me oleme praegu Maximas. Ja mis me siin teeme? Me ostame rebaste retsi jaoks, sest tahti meil terve suur käru täis asja lihtsalt. Ja ma ei kõtle, et palju see kõik maksab. Come on.
Thank you.
vastu. Ja suidab see ka ära! Laulge midagi! Laulge! Laulge nüüd! Laulge oma sööklä laulu! Ei, neil on üks! Olemad segad! Olemad laulu segamini! Ei! Laulge nüüd! Laulge nüüd! Ei! Laulge nüüd! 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 Ratata ja ratata! Aga seal rongi peal! Näitä peputka.